Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A sonde di pasa aki so nöö president Chandrikapersad Santokhi buwa go a matu köndë, a go a disi u pusu grunu a Matawai. Na ala so dee sëmbë u di pisiwata dë nöö de tja di president ko ku wan waiti fasi a dendu a di köndë ganda. A tei paati a wan kuutu ku di gaanman u Matawai ku dee kabiteni ku basiya ku foluku u di pisiwata ala so dee sëmbë tja dee nöutu de ko a fesi. President piki de taa a disi u gaan lanti nöö di o mei wooko wanten wanten u dee nöutu di a jei ala so. 114 sëmbë de wei toon DNV'ers, hën de kai taa di Nationale Veiligheid di bureau dë dë a kabinet u president. Dee sëmbë aki toon buitengewoon agent van politie. President Santokhi tja ko a fesi taa a wai ku dee sëmbë aki bika de du de wooko ku hii fa a bi dë taa dee sëmbë aki ná bi beëdig tide a bi wei de eti, toku seei de du de wooko ku hii de hati. A taa veiligheid da wan soni di dë fanöudu u tja di köndë go ku fesi en u mei sëmbë tja hën möni ko buta a di köndë aki u wooko. So gaan lanti ta piki köndë. NCCR ta biinga u heepi dee kamian ku dee sëmbë de singi ku di gaan wata aki, di gaan tyuba di kai a di mindi. A disi u Saamaka nöö di wata ta saka pikipiki so Jerry Slijngard tja ko a fesi. Jerry Slijngard da di coördinator u NCCR. Ma nöunöu a disi u di kustvlakte Nickerie, Coronie nöö ala sëmbë ko ta singi nöunöu. Dee kamian ala ko ta singi, so a tja ko a fesi, ma NCCR ta biinga ku gaan lanti heepi u heepi dee sëmbë aki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.